مثلا اسمه مرحبا يسون ازوف لون ازالت المغاربه تسنات ازوف لون رواه البوسقي 50 يوم يمي تبدا القران اسرائيل ابو عدو صهيوني في مثلا غزه 50 يوم يمي عدان وساكي فرنسا لا نوفالاكي يعني بظن التفاهم سهم الكراسن باش تحفسن القرايكي الفلسطينيين اللي فرنسا القواس الفرح فهند سيليبرين لا نوفالاكي يتمثلنا يمكن دنا ساكن ان شاء الله بعد نحضر حرش مزورو بوهي البوساكي بعد نحضر تمسكين غزه يميت كفى القرا دينا ان شاء الله حتقيم يعني تورا فلسطين فرنسا الفرح يمكن دنا يعني فرحان خاطر يبغى لا نوفالاكي لهنا وثاني نايك برمي الشروط اللي طلب المقاومه باش تحبس لي روكات نسن عطاسم يقبلن اسرائيل في لسن بار اكزومبل المعابر الحدود هذه افريدنيك تفغن باش وني فاني فاسي غزه افريدنيك تسوي تسمى فتحنتون سي اسرائيل مازال تاكين مسار ونزار اكزاكتومون مسار تقبل تفتح المعبر ني سقان المعبر رفح باش هذا الدين فلسطين تكشمنا تفغن سينا فاسون يمكن لي فرونسوا طاس كنا تقيموا كنا نوري لا فيديو هاكي عندي تسبينن الفرح اللي فلسطين سوتو كين غزه ومع ذلك نغرى غرب ولما يتمثل السماء وكذا كي ذي غزاويا وكذا قصدان ذي غزة يدفعني ظل ساد سفينة الفرح نسن إيميل مسفهم من فلسطين وكذا هذا وصهيوني باش تحفسن القرايكي حتى سيدي ديفرون يمكن ولا سورتو لي جون يفرون يعني ولو الشروط السنة كل مازال وتقفينا راه على إسرائيل مازال كابر الشهر مع دوغان رغوسنا من الميناء من البور وكذا الايروبور مازالوا نسامنا في القضايا ثاقين لان مازالوا نسامنا في لي بريزوني خاطر بارمي لي الشروط المقاومه اللي قد سرحموا كل المحباس يدبوا كل هذه القراقي وثاني وكذا بوم قبل يعني وقينا مازالوا نسامنا بصح الحوايج النظام كي درنا المعابر الحدود تفتحن باش تكشمنا سورتو لي برودوي دو كونستركسيون باش تفنونا يرزان 50,000 بخام لي غالين دينا قريب نص مليون بولاشي مشطاح يقول لنا وان سون زابرو سانا راه قاروس ولا سانا الحيط سانا راه خام فوق قارونسن
وكذا يقول كي الا قاسن ان سوتيان مورا، الا قاسنا سوتيان فينونسي، الا قاسنا الفنون، الا قاسنا لي زيكول، الا قاسنا انا طاس الحوايج. سي بور سا بالك ان شاء الله المعابر كي مش كنفتحون غاد نخفن شويه في المحنا كاين يتمتنا على غزه. دا نوتر كوتي اسرائيل اتصل ما تسكات تصل شو قرن دي تلفزيون سنه شو قرن جنون يعني هذا اللي حزن خاطر فينالمون نوني البيت نسن مي بدان الكراكي سيتي نيك باش قضينا باش هذا حفصن لي روكيت كي تشجع على المقاومه سي غزه. نوني 5 دقائق قبل ما ديكش من السيس الفوقي جكان اكثر من 50 اكثر من 65 لي روكيت جكان اسرائيل بلوتو تل افيف لا كابيتال اسرائيل بور دير كوم كور مقاومه مازال القوانص والحرب كي البيت البيت بول اسرائيل باش تبدا الكراكي ويحقرها ومازال المقاومه القوانص ولو بالك ضعف خاطر الفو با بلي كوم كوا faut dire que Israël القوة de la région, c'est la plus grande puissance de la région de le Moyen-Orient. Et quand même malgré ça, Gaza تم مشطوح شحال تم مشطوح عندها مي باسي دي كال كيلومتر 100 كيلومتر sur 25 كيلومتر تاع لا سوبرفيسي ابوبري. مالغري كي نوز من هذاك شمن مع دوغان الرفير بون الطريحه من قرن غورنا عطاش يموتن قريب 100 يجون دينيك موتن باختلاف الروايات باش قارنا اسرائيل استعرف قريب 70 المقاومه هناك قريب 150 ينغان يعني لي فيرسيون المخالفات بصح ليسونسيال استعرف انكم كوا قريب اسرائيل ديجا استعرف قريب 70 اكموتن تلقى الحاجه ثم قرات يخدم المقاومه سي بور سا وغادي اسرائيل الفير وفانكم كوا البيت ما عاد فدنا لا استراتيجي نسير اون فايتيليزي لي زافيون لي شارسي البعيد بصح الميتسورا راني وفانكم كوا بلا الفايده خاطر تضيع كان بالك ذي مليون تضيع ديال الكراكي وماما او المقاومه جات تشكال لي روكات دونك وغادي نرفير ولزوم ديسيدي قبلنا قمنا الطاوله المشاورات المفاوضات وفرنسا المقاس الديسيزيون يعني باش تحبسن من غير راسن وكان كرا الحقوق الفلسطينيين كان سيادنا نطف ولتمتنا ورده باش تفهم اكزاكتومون نعيش الفرحه قلنا دي فلسطين مالوريزمون ورده وتسراره خاطر بالك الفرحه كاينه بالك الساعه شغل بصح نسيت نطف يمكن لنا تمثل تاكي الشافاطاس لي بي ميزلمون سورتو لي ميزلمون عايشين ديال الغرب هذاك ديال اوروب فرنسا القوه باش تسفين على الغيظ نسنا في تمثالنا كي وفرنسا دي مليون باش قالنا نخدم لا بريسيون في زافوين سن هذاك ديال اوروب باش ندخلنا في اسرائيل باش فرضنا فلسطين قيمنا في الطابله فينالمون الحمد لله بضلنا تمثال تاكي وبضلنا المفغين سن ثورا نتشارجو اسك الكرايه كي ايدي كرن ونسوي راكم كوا دوبوي مكفدا الحصار لومبارغو هيكي في غزه دوبوي 6 تلقى سا تروازيام كاري تسكر اسرائيل في مثلا غزه سا تروازيام فوا ان بومباردين سي دي ميليكس مثلا شاك فوا اسك تلقى تاكل تمزولو تاكل لا ديرنيير مازال ازداد كي اسور كي فا غارونتير كوم كوا اسرائيل لازم تفدي لها رايس نظام كتخدم اسرائيل ولاش الكونفيونس ولاش الامان وكذا اسرائيل وكذا بوليتيك نسن بصح ترى وكذا الشغل وكذا قرش السياسي دي فلسطين باش تسين هذا فرضا راي نسنو فرضا لي غارونتي باش سكوت صغنره تمثال اللي كنت شكا وتسويره ثاني 2000 قريب 2200 يقموثن لي بالستينيه اذا من بالستين رخصنا اذا من يتمثلنا رخصنا تسوي راكم كوا وكذا يقموثن ان شاء الله قبل العربي ديجا الشهداء ونسويكم كيزون لي بالستين زون بيان غران بري مالغري عشان تولي الفرحه كي يعني بصح نسوي سيد فينسون كوم كا الى الحزن مقران الى دي فامي اي كومبليت كي اونتي اكسترميني تسوي راه نقرب 60 لي فامي 60 لي فامي سي لي نون سوارا يعني توت لا جينيراسيون سن روحنت في ديال القرايه كي ديال لاغريسيون يا كي سقارن اسرائيل مالغري سان توليت نتمثلنا فرنسا يعني الفرحه نسن مالغري الحزن مالغري الموت مالغري دم مالغري الديستركسيون كي مالغري خمر كي قالنا كلي فغوند وبينن كم كو قرانا هذاكي واستعرف المقاومه كي
سي ان كود بوس المقاومه كم كوا قدود مازاليت انه كيدسن وثاني سي ان كرون كود بوس الى وكاديك قدش السياسي باش مش كتقيم دي نيغوسياسيون القي من ديال وتسوغنا الفيرا تسينا دخل خمس شروط نسن لو كان رجعت تورا اش دي دورون دون زان موا اسك ادكمن الشروط نسن المقاومه كهني الدناوي اثني داوي سورتو اني تسوير ما صار تورا نيك ما صار نتساتيك لعفن دور بالك باش لحقنا على المسفهميه بصح تسويره تورا مصر ماشي مصر نزيك بس قارن زيك قارنس الاخت الشقيقه الاخت الكبرى انا الشقيقه الدوله الشقيقه مي تورا بيتي طف السيسي تفدل شويه طاس تفدل بلوتو طاس ماشي شويه طوال شغل طاس لو كتسولي نوليها شو حضرن لي جورنال السنه شو حضرن الصحفيين يغمس السن يعني كثرنا طاس في حماس من كرا يزرون زعما دوموندان اسرائيل باش تبومباردي يزون كوراجي اسرائيل باش تبومباردي غزه بلوتو يزون دوموندي مام الارمي الايجيبسيان تعاون اسرائيل في ثمات نسن هذه غزه يعني بور دي كوم كو لا بوزيسيون تسيرسيت مصر ماشي مزيك سي بور سا نيغوسياسيون كاطاس دي قان كوم كوا دان كوتي لاني فلسطينيين داروا الكوتي لا مصر وكدي اسرائيل ماشي مصر قلنا اللي دي الميليو سي بور سا ايمي بودون ديجا الامر كي بونت كاين الحقوق كي قالنا سيت اون غروند فيكتوار طاس لي بالستيني دي قال سيت اون غروند فيكتوار في تمثيل تاكي ثقنا وثقطار مالغري الحقره مالغري لي مويان يمشطح يسعني بالستينيه مالغري العالم كله كونترسون بظن سكتن رصاص اسرائيل بظن دينين كم كوان كوني تكزيستين ساعه راينا وتورا بالك حوايج معاو ناس صغرنا الاخوان يسانشطا يصور دينو يسانشطا الماكله ويسانشطا الفساون يسانشطا ليزيكيبمون المعاون خطط تلقى لي كونفوا ديمارين سيكي سي لوروب سي الجزائر سي مربع رافن اش كان هذا كان معاونات نكوني ما الى تورا ونزمنا لا ماديا ماتيريال بالك سدوها ويمكن داو مالوريزمون وردا وزمات نطف نسينا قاتل نطف باش تفهم جانا عشت تمثيل تاكي مالوريزمون دو سالا ندينا وكذا حنا شمس زورنا قال بعض النهضه ساكيت تقريبا 5:30 بعض النهضه نقال تمثيل تاكي واحد شمس زورو هاد النهضه في غزه وحنا شو السين شنا فانك شمال تمثيل السياسه الجزائر شو قدر انه سنه في بالخادم 200 زعو سلويت مرتنا دونك داودا مالوريزمون وردا ودو سالا عندنا قيمته كيدنا نروح على فصل مشطوح ومن بعد نغارون باش نكملوا ولا يعطيكم الصحه.
التاسيون تجري وكم كوا حبينا نديروا Non, je pense pas que c'est pour l'opposition. Non. Parce que l'opposition, au contraire, ça les enlève quand ils يكرهوا بعضهم. نو باسكو الكاع بالخدمه اللي ريح معاهم إيه. وشافوه شفناه يخمس مع مناصره ويضحك معاهم وسونكسيون ما بقاش يضحك معاكم انتم الجهه يعني با اون شونس دو نو سي لوبوزيسيون سي لو ميساج ا لور كلان ما تقربوش لوبوزيسيون فوالا ما تقربوش لا وي لا وي c'est-à-dire que c'est un message qui est adressé à ceux qui pourraient se rapprocher de l'opposition même de façon protocolaire même هكاك يعني juste pour la forme عطيوه possible aussi mais هي انا نظن بلي سي بلو بروفون كو سا سما سبوا لقيتها هدول هما كانوا يحوسوا عليه عطاهم لوكازيون عطاوه مي انا جو سور كو سي ان ميساج سا دير بدات الحاله تتحرك في وسطهم على الانتيريور دو لور كلان commence à des gens commencent à avoir peur يقول لك شي الرئيس هذا اللي complètement absent 5 ans il est dans le coma c'est un fantôme يخرجوه de temps en temps من الكوما يبريزونتيوه 2 minutes ويوليو يغبروه les gens commencent à poser des questions alors يقول لك il faut leur faire peur parce qu'ils يعرفوا العقليه تاعهم ils savent que c'est des lâches يقول لك نعطيو لهذا ضربه كيما هك يعرفوا باللي اللي يتحرك نعطيوه donc tout le monde va marcher droit ils ont raison عبد الحق ما طفل حسنات وعماره الناس بليز لا فوتو اللي كي قال نحوسيت نقل ساعات ثم بعد سالم كان عتيتني بعد تروح انا ونعنيك سمحنا عطاس لو كراتي تشكار بروشون فوا تدنا ان شاء الله نتفاهم سا الناس تشكا كتير ما تبغى ديال سميت الفيسبوك كاينك الناس فيسبوك عبد الرزاق عبد السلام هذا حسن نايتو عمره يضرب مع الدوله ديفوندي الدوله هو يقول لك يعني كوم كوا لا بوزيسيون ديال الحق بصح الفول دير كوم كوا صاي لابد في الاخر لا غاني زيليكسيون هاي الفول لو ليسي لا شونس 5 ans le peuple peut-être il n'a pas voté majoritairement mais il y avait des gens qui ont voté les autres n'ont pas voté c'est leur choix mais normalement il vote pas normalement parce qu'il est malade normalement il y a l'article 88 mais il dit comme quoi, tu vois, il participe à des réunions avec le conseil des ministres. C'est pas vrai. Pas vrai. ايه خلاص. لا كيف بدا برك الصوت حنا نفسو. دونك فهمت اش كنت نقول نحكيها على غزة. ايه. ولا. ليك ما تهضرش خطر. ثم ناس ما مرحبا بكم ارواح ليش ويسين بوال بوساقيه يمكن لنا بعض النهضره في تمثلتك شافن انير ساسيت اللي ساقيه اللي موجاجنا استخرنا الناس بالخادم سي الحكومه سي ليطا وكل كومبليتمون خاطر يلا اللي ما ثبت في القراءه ديسيدي كوم كوا بالخادم يتعلم كنيس ديال ليطا ابري ميت يخدم ابري يخدم وكذا ابري يستخدم تم قارن كرا توريتي حوايج على قريت لكن كاين حوايج غراوكي بور دي ريزون ما سيكي بالك هاد النهضره في السبه ثاقيه شو يجان ازافوت مورتنا بوت فليقانا وكذا كنا فيريس هذا وانا نيفوا كان دا يوني خدم النظام نا ازافوت مورتنا بوندون دي زاني الرنتا كاكي يعني لو اني زيك مش كيتزعن كان لا بس ساني فاسون يخدمون سوا تزعن تمورت النظام تاع كاش امباسادور كاين شو بصح اذا كوا كارن ديريكتومون ليمونجي وبلا استفرا الناس ديالكم كوقت حوايج راه ويسالم كنيس الغورنا وثاني مام دابري لا بي اس شو درنا لكم كوا مسبوت في اللقاء يشكان كونسين وقرون لفلان ساعدني باش تيزاسي لفلان يعني تاقي مازالت وتكونفيرمينا خاطر المهم بلا خادمين كني وسلا غرب تمثل تاقي مازال لفلان مازال ميليتون لفلان مازال خدمه ديال لفلان وسارا بوت في اللقاء الحق باش يزاسي بوت سي لفلان دونك ساكن ان شاء الله بعد النهضات تمثل تاقي اشو السبا بالخادم الصان ام كتولين وكادين نبقاو ناقي اشو قلان الثير اللي موجه جاكين بالخادم ماشي ميثورا
يصف عن بالخدم اسكيا ان كونفلي بوتيت ديك قاروت بوزافوت مرتنا اسكيلن حوايج نكونوا نزرارا سلف الحم قران اسكي ساق مثلا جمال بن شنوف وقي ايت مثلا استما سنمت يخدم لنا كارغون المغاربيه c'est un grand journaliste Sizik. Grand, n'exagérons rien. C'est un journaliste, un petit peu grand journaliste, c'est l'opposition. Il a tassé خدم كمسن ثمورت النار شد دقيل ثمورت برا خاطر يسال لنا il avait des problèmes ثمورت النار وقدو زافو تمورت يسدر دقي يسدر يتعشى دقي ديال اوروبا هانتو راه خدم غورنا وكذا افيك ان كون بليزير يقيموا كذا دقي يهدر قبيليت بصح يهدر تعرفتك الفرنسيين سين صلان هذاك شويه تعرف Mais je comprends. Donc c'est suffisant déjà, c'est un pas. Donc, Inch'Allah, Jamal Ben Chenouf, d'abord un tout petit peu, un petit commentaire sur limogeage avec la façon que Ben Khadem a été limogé, الطريقة اللي كي خرجوا يعني كيفاش تشوف أنت الطريقة هذه؟ C'est vrai, c'est pas ordinaire. C'est assez extraordinaire parce que d'habitude, les membres de ce régime, ils sont tout le temps en guerre les uns contre les autres. Quand ils se liquident les uns les autres, ils sont de leur façon. On peut dire respectable. Respectable, ça veut dire, je vous donne un exemple, par exemple, l'Arbi Belkhir, qui était pourtant directeur du cabinet de Abdelaziz Bouteflika, c'était vraiment, qui a été du temps de Chadli le véritable numéro un, il était plus important que Chadli. Donc c'est lui qui a ramené Bouteflika, qui l'a imposé à ses pairs ou à ses compères, ou ses comparses, comme on dit. Mais ben, quand ils l'ont liquidé, ils l'ont envoyé comme ambassadeur au Maroc. Bon, c'est humiliant pour lui, mais c'est pas humiliant comme cette fois-ci. Là, vraiment, c'est non seulement il limoge toutes les fonctions de l'État, en plus ils appellent le parti FLN, ils leur disent même dans le FLN, vous le sortez, vous le dégagez. C'est incroyable, même dans les républiques bananières, c'est pas une pratique. Mais est-ce que, à votre avis, parce qu'il y a un conflit quelque part dans le régime où on peut s'attendre à d'autres changements dans le futur proche, juste peut-être c'est le début d'une guerre qui va sortir dehors. Possible que ce soit le début d'une purge. Parce que depuis quelque temps, au sein du régime, ça commence à s'agiter. Il y a des gens qui sont débarrants du régime à l'intérieur qui sont très gênés par la maladie de Bouteflika. Parce qu'eux, ils savent que Bouteflika, c'est un grand malade, c'est un grand invalide. Et d'abord, il faut remettre un peu les pendules à l'heure. Ce n'est pas Bouteflika qui a limogé Belkhadem. Il n'a rien à voir, Bouteflika. Il ne sait rien. Mais on l'a vu hier, elle a participé à la réunion du Conseil des ministres. Oui, bien sûr. Il a vu le Renouchi. Mais on a vu le trafic de Renouchi, le bouquet de fleurs. Vous avez vu ça veut dire, pourquoi ils ont fait ce trafic, ce montage? Ils ont pris une vieille photo. Alors, de loin, ils nous montrent la vraie scène, Renouchi et Bouteflika. Et quand ils montrent de près, de grand plan, ils ramènent une vieille image. Pourquoi? Parce qu'ils ne peuvent pas le montrer de près. Parce que sinon les Algériens seraient choqués, tellement il est malade. Il a le visage ravagé par la maladie. Il est tout le temps malade, il est tout le temps sous assistance technique. Il a de rares moments de lucidité dans la journée. Il est tout le temps absent. Il a perdu presque toutes ses facultés mentales. Presque toutes. Ça veut dire, moi je ne veux pas aller trop loin en disant certaines choses que j'ai apprises, mais... il est devenu sénile, il est devenu incapable de reconnaître les gens. Et qui, à votre avis, qui est derrière Saïd Bouteflika et Gaïd Saleh. Saïd et Gaïd, les deux barons du régime. Et autour d'eux, il y a une soixantaine de généraux-majors, de généraux de corps d'armée, tous les généraux qui ont un haut commandement. Et est-ce qu'on peut dire que maintenant la DRS est complètement hors jeu? DRS, on peut dire que il y a certains généraux du DRS qui ont rejoint le clan de Saïd Gaïd. Donc ça va, ils existent, mais ils sont aux ordres. Ils sont plus comme avant, c'est eux les boss. Et sinon, le DRS tel qu'on l'a connu, je crois que même Toufik, il se tient à carreau maintenant. Personne ne bouge. Personne ne bouge. Revenons à Belkhadem, est-ce que vous pensez que Belkhadem est seul dans cette guerre de clans, si on peut dire, ou il a un clan lui-même et peut-être on commence à voir son clan va aussi bouger ou...
avec ce régime, les gens de ce régime, d'une manière générale, c'est pas des gens qui ont une certaine noblesse, une certaine dignité, une certaine... Ils marchent, comme on dit, c'est des gens, quand vous êtes fort, quand vous avez de la décision, quand vous avez le pouvoir, quand vous êtes porté par le vent, ils sont tous avec vous. Et ils disent, on est avec vous, mais dès que vous tombez, c'est les premiers à vous tomber dessus. Donc, Belkhadim, il va être un homme seul. Il ne trouvera personne. Parce qu'ils sont faits comme ça. Et même lui, il est fait comme ça. Lui, quand des gens, il leur arrive un pépin, il voit qui est le plus fort et il s'aligne avec le plus fort. Donc, c'est normal qu'aujourd'hui, ses copains le lâchent. C'est tout à fait dans l'ordre des choses. يعطيك الصحة مثلا جمال بن شنوف هاد السقم كانوا كودي ساق مثلا حسن موالي وكذا نغمس الوطن سي الجزائر حسن موالي زوف لك مثلا زوف لك سليم صحة فلون صلخف لك سي حسن ثم زولت كان فيها un petit commentaire في لا فاسون كي لي موجي بالخدمه اسك يمكن يدير لك مثلا جمال بن شنوف سي فاسون شغل سي با d'habitude le régime pour liquider ses opposants dans le régime en général soit les envoie loin dans un petit ambassade dans un petit pays loin mais c'est pas que directement اتذكر لك كم تقاشر كان pourtant بالخدم il a quand même servi le régime تشيت يعني دايني سوهمن يعني بين غرام l'information avec la mise à l'air, le limogeage de Saïdani, je Belkhadem, d'abord, c'est quand même, Belkhadem, c'est un fidèle parmi les fidèles du président Bouteflika depuis 1999. Donc, أشوت مبادئك جالسين باش كنا ديالين un divorce vraiment avec fracas. C'est comme si Abdelaziz Bouteflika il voulait prendre à témoin l'opinion publique, c'est-à-dire il voulait faire savoir son divorce avec Belkhadem. Qu'est-ce qui a pu se passer? On n'en sait rien pour l'instant, mais effectivement, la manière déjà de rendre public un communiqué via l'APS, lui interdisant toutes les institutions de l'État, c'est un bannissement. C'est un bannissement, c'est pas simplement une mise à l'écart ou un petit coup de colère à quelqu'un, c'est quelque chose de gravissime. Il a enterré politiquement, tout simplement. Parce qu'on peut même parler on peut même parler d'une sorte de punition. La façon qu'ils l'ont puni parce qu'il a fait quelque chose et ils agissent au régime Guinée. C'est une sanction. Le régime algérien, il est connu pour quand quelqu'un sert le régime, il n'y a pas de problème, le régime le lui rend bien. Le régime est généreux vis-à-vis de ses serviteurs, mais quand quelqu'un sort un petit peu dans les rangs, il prend une certaine liberté de temps, il est vite éjecté de la machine du régime, il est broyé. Et ce qui est arrivé à Abdelaziz Belkhadem voilà, c'est une sortie des rangs. Apparemment, d'après c'est le fait qu'il l'université de détenir le forum du changement, il a été invité, il a dit là, c'est les opposants de Bouteflika, donc c'est comme si Belkhadem, aux yeux de Bouteflika, il a rejoint l'opposition. Et Bouteflika, on le connaît, c'est quelqu'un de rancunier, sans pitié. Donc c'était la goutte qui a fait déborder le vase. Mais effectivement, il a قد نسميه مسنقادا لكن بالخدم اما كان il voulait forcer la main à Bouteflika باش يديروا السكرتير جينيرال دو FNN باش تكون سعيداني الحاج سعيداني يتبان بلي سي لوم دو مان دو Bouteflika aussi. Et donc, c'est une suite logique. La manière elle est très violente. Elle est très violente. سي حسن اسك ان بو كومبروند كوم كوا ايمي بارمي خاطر غميس نسمح كي يمكن لنا شنو عطاتي دينا بوتيت السباط مقرات خاطر يحضر لونيفرسيتي ديتي سميس بونا البارتي فرون دو شانجمون دونك اسك يعني بوتيت يمكن لك مثلا جمال بن شنو بوتيت سي ميساج et les membres dans le gouvernement comme quoi on a le régime comme quoi il n'y a pas question de la réconciliation de l'opposition c'est un autre message de l'opposition à nous une chance c'est à gauche droite mais
النظام il n'a pas l'intention de يسرح ايش قال الخيض وهذه l'opposition بالك تبار دي بارطاجو كيس البوفوار. Ah oui, incontestablement, je partage entièrement ce qu'a dit Jamal. Et c'est vrai que c'est le fait de rendre public ce limogeage très violent de Belkhadem est destiné à servir d'exemple. C'est-à-dire, voilà, c'est l'exemplarité. Faudrait ouvrir Akloues directement. Donc c'est un message subliminal à tous ceux qui sont au pouvoir, qui seraient tentés éventuellement de prendre une certaine liberté de temps. Les mêmes Belkhadem, le fidèle parmi les fidèles, eh ben, on est prêt à le sacrifier sans aucun état d'âme. Donc c'est un message, oui, le pouvoir, il faut qu'il joue en serré, c'est-à-dire solidaire. Il doit se solidariser pour faire face, malheureusement, pour faire face à quoi? À l'opposition qui incite au changement. Donc le pouvoir, le pouvoir, nous sommes à l'aise, le pouvoir est à l'aise. Tu vois, c'est une façon de réduire à néant un peu le poids de l'opposition. Et le fait qu'il critique Saïdani qui est un élément important sur l'échiquier du régime, tout comme Amarou, de Souka, c'est considéré comme c'est une fitna. On va adopter le langage religieux. C'est une fitna. Le comportement de Belkhadem est pris comme une fitna de la part du clan présidentiel. Donc il faut le sanctionner. Et maintenant, on rejoint carrément l'opposition, mais on joue serré, on se serre les coudes pour faire face aux échéances, la révision de la Constitution, pour faire front contre l'opposition, encore une fois, malheureusement. Mais je suis Souhamen, si tu permets. Je suis Souhamen avec le président de la République, qui est censé être le président de tous les Algériens, au-delà de leur parti et tout ça. Il a communiqué, il a dit qu'ils vont prendre contact avec le secrétaire général du FLN pour exclure Belkhadem de toutes les structures du parti. Mais là, c'est franchement un retour en arrière, c'est un retour au fameux parti-État. Le FLN de l'État, en même temps le parti politique. Il n'a aucun droit, parce que Belkhadem, c'est un militant du FLN, personne ne peut lui enlever la qualité de militant, et pas plus que d'ailleurs celle de membre du comité central, à part s'il a commis une erreur grave au sein du parti. C'est un président d'honneur du parti, mais rien ne lui donne il n'a aucun droit de faire partir le Belkhadem. pour mériter un châtiment aussi exemplaire. حسن موالي راك نغمسنا سي الوطن كي نعطيك الصحة وتنميرتك بارك الله فيك يا جماعة نعطيك الصحة. فكانت مثلا يمكن هضرك مثلا حسن يعني بارمي السبات بوتيت مي صفعنا كال بالخدم إلا خاطر يملال دوك تكرا وقودا من لوبوزيسيون جيون قارن لونيفرسيتي ديتي وكافر الفرون شونجمون نير ونبدل انا فاكا تولي ممكن على فيديو كي مش تروح عندي تبان بالخدم وقت الجماعه لوبوزيسيون بعد من غير غورو مش تروح وقيد لا فيديو انا ندير تبان بالخدم وقيد كرا لوبوزيسيون ولا بن فليس بن بيتور غزالي بن مناصره وكذا كيميد ناخذ من يونيفرسيتي ديتي نجمع نحضر ندير تمثالين تسرسيت الا وكي تسنى عرضن تيد ويحضر سيسم لا بريزيدونسي بور سا زافوت مورتي غادا الهرس وطاس بور سا بالك كدنا نغمس نصفر انت هادو غالك مثلا جمال بن شنو مون فغير. On vient de voir la vidéo, peut-être qu'on a dit que peut-être c'est la vidéo qui va criminaliser, si on peut dire ça, le Belkhadem. Mais si on peut prendre la position du régime, peut-être c'est un petit peu logique quand même de voir si quelqu'un qui parle au nom du président, il est assis et même il a serré la main de Nasra et des gens qui viennent dénoncer le régime, dire comme qu'il faut changer ce régime, et toi tu parles au nom du président et tu t'assois avec eux. Peut-être c'est un petit peu logique, non? Normalement, c'est une université d'été. C'est censé, dans ce genre de circonstances,
que même des adversaires politiques puissent se rencontrer pour assister à des discussions. Mais sinon, c'est pas impossible que ce soit un des motifs qui ait apporté, qui ait provoqué cette situation. Parce que on dit que ce front du changement, il y aurait derrière lui des gens qui sont dans le régime. Peut-être même des généraux. On le dit. Ce n'est pas prouvé, c'est des informations qui circulent. Mais sinon, moi, je crois que c'est beaucoup plus que ça. Primo, c'est qu'il y a le fait que ces derniers temps, on entend dire que Belkhadem critique presque ouvertement le couple Gaïd-Saïd. Il les critique presque ouvertement dans des salons politiques. Et ensuite, le bonhomme a toujours été trop ambitieux pour le clan présidentiel. Et c'est aussi et surtout l'occasion pour Saïd et Gaïd, le duo, d'envoyer un signal très fort aux gens de leur cercle, de leur clan, qui commencent à hésiter un peu parce qu'ils s'attendent à ce que Bouteflika meure du jour au lendemain, ils vont se retrouver au milieu du gué. Alors là, c'est un message clair. Et eux, ils les connaissent, ils connaissent leur nature. Ils savent que ces gens, ils sont comme ça. Tu lui fais peur, il file droit. Tu lui donnes le doigt, il te bouffe le bras. Donc ils les connaissent. Donc il leur a envoyé un message très fort. Et tu vas voir, il n'y aura personne pour soutenir Belkhadem. Est-ce qu'on peut, parmi les raisons, si on peut parler de raisons, parce que peut-être Belkhadem, il pense avoir une chance de prendre la place de Bouteflika et que c'est une menace pour Bouteflika politiquement? Mais je ne pense pas, mais lui, bon, il a toujours eu cette ambition, il ne l'a jamais caché. Mais lui, parce qu'il a une culture du parti FLN d'après l'indépendance. Ça veut dire que pour eux, le peuple, ça ne sert à rien. Ça sert juste à mener à l'abattoir du bureau de vote, faire semblant de voter, mais c'est nous qui choisissons. Ça veut dire, lui, ce qu'il faisait, c'était faire les yeux doux aux vrais décideurs. À l'époque, c'était le DRS et les généraux. Et puis, comme ça a changé d'un seul coup, il a perdu ses marques. Et il a perdu ses marques, et même au FLN, les gens, comment ils font? Ils ne soutiennent pas celui qui représente à leurs yeux quelque chose, une idée. Ils soutiennent le plus fort. Et quand ils ont vu que c'était Saadani le plus fort, alors ils ont laissé tomber Belkhadem. C'est tout, aussi simple que ça. شكرا فيك جمال دوغا لاغوري كي ساكن مثلا محمد رزقي فراد وكي معروف دقه باش ساسيت مرتنا سي محمد رزقي فراد السلام عليكم مثلا وزوف الله مساء الخير في الاول نزول القران زول لا زول حمالك مثلا محمد رزقي فكان الديبي كان فالف دوك كي كتفكر ان بتي كومونتير في وكيل شو قدرنا كاي بالخدم سوفونت دين فاسون يعني والريجيم ما كان عزفوا تموت ساعه لابيتود باش هذه السوفا غير عداو نيس نداخل سلا فاسون ياكي كنتي نام كتولد الكومونيكي كي وسلويت مورث عندك سوفا بالخدم السوفا كومبليتمون سكزافو سي ريجيم كلي اين كاين غران لا طراب اللي لا بونسي يونيك لا ديكتاتور الاستبداد اكس شوران العقول وزافون تمر في الجزائر يحكي من هنا مازال لا بونسي يونيك. السيد رئيس الجمهوريه يسعى الرطار بالك 30 سنه يعني في لا سوسيتي الجيريان خاطر مازال يعني لي ريفلكس دو لا بونسي يونيك. بون سي فري لي زاني 70 باغ اكزومبل ابارتير هذه الدوله السيد ولد موال يعني وجهها لي عمله واحده ما تقارن. بصح بعد لا كونستيتيسيون دو 89 الى الفرق يدير وظيفه الدوله والممارسه السياسيه. بون يعني من الناحيه المبدئيه ما يهضر بنادم الديمقراطيه انطلاقا من الثقافه الديمقراطيه. مسيو البريزيدون دو ريبوبليك انت تعين وزير مستشار يزمر تيكس ما كان حتى مشكله في الحقيقه تيكس ولكن ثواريت سامقرانت اني كذا مره يوكلنا في سوق شامل الحزب النفلان لانه النفلان هو نضال والمفروض ان النفلان يسعى للهياكل ينس انا تيسلحوا يعني يسعى المؤتمر يسعى كونساي ديسيبلين يسعى اللجنه المركزيه
ولاش وين يكزمرن هذه السوبر هوايه والكبارتير وعبد العزيز بن خادم من حقه باش يناضل في الحزب. بون ثورة يعني الموقف هذه القرارات ديال السيد رئيس الجمهوريه دليل باللي مثلا ماشي ذا بارتي بوليتيك لاباراي قفتوس من البوفوار. ساكت مزورود استثناء عبد العزيز بن خادم سي ان برودوي دو سيستيم اللي عام 80 رسا نتاع تاخر الكرسي اللي قبل وكنا اليرزا يفدن كيم دوكالين كما عبد الحميد مهري كما علي بن فليس يرجع نعمل يعني يشوف النظام يرثو فيه طبعا ينقال دونك كما تدين تدان عكوزني ايشي قوة يظل يمدو باريس اساكي يبغل في داغوز دونك سي لا لوجيك دو لا بونسي اونيك سي لا لوجيك دو ريجيم توتاليتير اللي سوقا الموقف ديال السيد الرئيس عبد العزيز بوتفليكا. هاك مثلا سي محمد مالا اللغه في السباث في المواجهه كنا في لا شو خمنا بالخادم لانك خاطر بالك سندير لي يقيموا كذا وكرا لا يخفرنا كرا بوكاديك يديفون كونتر ريجيم كي لوبوزيسيون الا بن فليس الا بن بيتور الا غزالي الا مناصره يقيموا كيسندينا مالا تاكي السباعه اسك يعني ترى نفهم اقدر شاكي لفافاس اقدر شاكي تنسيقيه كاينين الا قادنا وزافوار يقيموا كيدنا اسكي انا وكيد ترقات كان وزمرات ضرو خطر موقعش يسخمني بنخدم خطر يقيم كانوا كيسن كيونو كرسي كيو لاصل نو هو كذا برشا شلن ولاش ورايا من اللوجيكا كي السبب الرئيسي في نظري ان عبد العزيز بن خادم يشكل خطر على جماعه السعيد بوتفليقه ولا اقول رئيس بوتفليقه لانه السيد الرئيس انتهى زين عدى زين يطيش سفيري ولكن ثلاث السعيد بوتفليقه كي اون تران دو بريباري لو تيران يمكن اديوي او كرسي من بعد ما ريفا باش بطريقه او باخرى دايور دوبي 2005 سعيد بوتفليقه كي غوفيرن سو ني با مشي عبد العزيز بوتفليقه دونك سعيد بوتفليقه اذا استراتيجي عبد العزيز بن خادم يسعى لامبيسيون بوليتيك يمكن ادي فوت دي لي زيليكسيون وكلا ديوغا رئيس الجمهوريه ان شوز سيرتان اسمي الانساني كسن عبد العزيز بن خادم اسمي تيكس خاطر يضرب لي سعيد بوتفليقه ويسمي راه في ميتريزي دونك عبد سعيد بوتفليقه يساوي لي ميدياكر لي ميدياكر بلا ما فيها يسمون اما الرئاسه اما مثلا خاطر واذا كادوا هذا كلش كفوسيس يعني سيدي بيون اكني يخدم اكني سيوا دونك في الحقيقه توكسا عبد العزيز بن خادم هو عباره عن الصراع ذا منه افو كرسي من رئيس الجمهوريه ماذا قال سي كيني ظن ولاش ولا في من انه كذا برشلونه ويسعى يعني وكي ديباركم تاع خصيصا اسك ترى واش قدرنا كترى انولي التنسيقيه نعم كدو على التنسيق وقد لفافاسي كي كاتن يعني كي لاقى ميم تنسيقيه لا بلاتفورم يخدم يشكاع ان كوبي لا بريزيدونس اسكو يعني ترى شو قدرنا كان ديك زافو يعني ils n'auront qu'une chance يعني ما لا يفاضي من حاجه تنسيقيه على لا بوزيسيون الا قد تخدم وحدس الا قد تنزل وحدس الا قد تقدش وحدس باش تشوف تمور تاكي ستالف تاكي نتاع شكا كيني شوف كيني شويه انا كمحلل سياسي ندوه زرادة إقبراني نجمعاني مواد جوانية عدال ندوة زرادة سيتي اون كروند فيكتوار بوليتيك لوبوزيسيون خاطر جمعت اكو الالوان السياسيه والاطياف السياسيه جمعين اثنين نوالا وكتوالا ماك سعيد السعدين العلمانيه يمثل من تاع الجدي الاسلامي يحضر لا باباس يحضر لا سيدي يحضر الاحزاب الاسلاميه حضرنا في مدن دونك انتصار يعني ديون الربح ذا مقران انتصار تاريخي هيستوريك يصاوب لوبوزيسيون المعارضه يمكن ان يتحقق المفروض يمكن تورال انقل لا لوجيك لا لوجيك تذوكليه لا لوجيك تذوكليه مالوريزمون تورا انت فانت المبادره ساكي نظام المبادره ساكي الحقيقه نكون كذا مليح نغير رياض لنا يعني بعد يجي الشعب الجزائري كي يفرح ميم ريجيم يوغاد اني ولا حمروش يحضر علي ببليس يحضر ما كيدني
لا غوش لا دروات، الليبراليين واليساريين والاسلاميين حضرنا كي ندوى الزيرادا. اما ندير تورا اذا قاس نشد كوسي ندوى يجي الزيرادا خاطر نزمر الدنيا بعد اول نوفمبر 54 يعني عند يسلوك الجزائريين ايغال الانسان سلوك تموغ الانسان يسواسون دوراكي ويغري ورا شنو يقدر يجوان يعدان دي زيرادا. مالوريزمون انت بعد خدمه المبادره سي مرزيو في الاوبوزيسيون ان كاين السوالير واماكن الدنيا اليوم انا ديونو جورنال اتساءل واخشى ما اخشاه المبادره تاعي لي زينيسياتيف هاكي التمركز حول الذات يعني تاكي قناص قبيليت احقنك الى قدين كيني كان الى قديفي وتمشيش الى قدين كيني كان رايدين ما ولاش نسخربه تسويات مالوريزمون يعني مع الاسف سوف يجي نتفرج كاين المبادره تاعي اون شوز سيرتان يفرح مليح الريجيم يسن خاطر افازون تذكرين يجدران يجوان دي زيرالدا اول كلام شطاق مثلا مهندر رزقيه في فلان اسكتاكيش تين فيكتور ديمقراطي سعداني تورا سعداني ذي قيمه سيني مزوغوني توكاد على فم كانيس لا فلان عمره ما كان حزب سياسي. D'ailleurs, Kamal Bouchama, cadre du FLN, ancien ministre, ancien ambassadeur, il s'accepte FLN à l'ébut du pouvoir. Tchavalda le pouvoir. Donc, le FLN, Sellit Nirana Abdelhamid Mahli, il va dire que c'est l'appareil à dire un parti politique. Parce que l'appareil تنفذ وبارتي بوليتيك يخمم ويفكر وينتج مشروع مجتمع. دونك في الحقيقه فلان عمره ما كان حزب سياسي وانما الى تشافر دار البوفوار كيا ودائما انواع يتساوين حاشاون نسعى الا حاشاون نسعى سموغنيا حاشاون يقارن انعام سيدي دونك في الحقيقه سعيداني عمار سي ان سامبل سكرتير وإن با دروا بشكل يعني غادي يخمم انا غادي نخدم لا غير شنو غادي ندي بروبوزي عباره عن اباراي يتلقى التعليمات من سعيد بوتفليقه دونك ويخدم به ومالوريزمون يعني امر ديال اماكن لا يلاني 62 تكشم تروح على الموزي لا يلان تروح على الموزي اي قماش لا يلان فلان يروح على الموزي جانتا كنسمع ماذا يوكل تسافر النيس واستدي يغير ماكن الدنيا في ريجيست كوميرس دونك مرات نهضر في الفلان ياخذ نهضر في الناس en tant que parti. لكان بارتي يقلع ماهوش معقول يسعى اكثر من 200 نائب في البرلمان بينما الحكومه كلها فيها واحد. ماهوش معقول يعني من الناحيه الديمقراطيه اللي عنده الاغلبيه في البرلمان فين راه يخدم من الجوفرنمون امور كو مثلا يقدر يسعى 200 نائب في البرلمان ويانا ماشي انت راه يخدم الحكومه. دونك ودي الرانت عباره عن ريجيست كوميرس يوتشي لي زافونتاج هذا هو يعني الريجيمات ديالنا لا لوجيك ورسو يلحرنا في دار الرئيس يلحونا فوق الرئيس. ما دار سقي في الراد وكي قد السياسه ديك نعطيك الصحه وتنميتك في الماضي قاعد بارك الله فيك. Jamal, je reviens sur le problème de parti État. Depuis normalement depuis 89, la nouvelle constitution, si on peut parler de nouvelle constitution respectable, normalement ils ont séparé entre les partis et l'État. Le président il ne représente plus les partis, multipartisme et tout. Maintenant avec cette nouvelle dépêche de la PS qui dit comme quoi le président a appelé Saadani, lui a ordonné, lui a demandé. Parce que maintenant c'est un mélange, on revient en arrière. D'abord, je voudrais remercier Mohamed Arzqi Farhad. Il a vraiment très bien expliqué la situation. Et moi, c'est rare que nous rencontrons des intellectuels ou des analystes politiques ou des journalistes ou des hommes politiques qui, quand ils parlent de ce genre de phénomène, disent non, Bouteflika n'a rien à voir, le président. C'est Saïd Bouteflika et Gaïd Salah. Bouteflika n'a rien à voir. On ne le dira jamais assez, d'abord. Parce que tout le monde est en train de dire Bouteflika a limogé Belkhadim et tout le monde reprend la chanson. Donc d'abord, ça c'est très important, de le savoir et de le dire. Ensuite, après 88, il faut savoir une chose. Ça a été une fausse démocratisation.
Ça n'a pas. Quand Louisa Hanoun, elle dit on a eu notre printemps des peuples, on l'a eu en 88. Oui, elle et les gens comme elle qui sont maintenant en train de s'enrichir dans les travées du régime, dans la mangeoire du régime, dans le râtelier du régime, qui ont des subsides, qui ont des privilèges, des villas, des rentes. Eux, c'est leur printemps à eux. Mais pour nous, qu'est-ce qu'on nous a donné? On nous a donné, je crois, à l'époque, il y avait 80 partis ou 85 partis politiques. C'est pas loin de 100. Voilà. Des partis politiques où il y a certains partis où il y a juste une famille. Le père, la mère, les enfants, les cousins, ils constituent une partie, ils ont des subsides, ils sont reçus par le Wali, ils ont un petit lot de terrain par-ci, par-là, ils activent. D'autres, ils sont un peu plus chanceux, ils arrivent à avoir des petits postes secrétaires d'État, d'autres consuls. Et donc, c'est pas des partis, c'est pas de l'opposition, c'est rien. Qu'est-ce qu'on a eu aussi après 88? On a eu la presse. La presse, elle est sortie toute casquée de la cuisse ou de la tête du régime. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont pris les anciens d'El Moujahid, les anciens de Chab, les anciens d'Al Nasser. Ils leur ont dit, venez, trouvez des locaux, on vous donne de l'argent, faites des journaux, libres, vous êtes libres, vous pouvez parler, vous pouvez écrire. Mais l'autocensure, vous allez vous censurer vous-même. Et puis à un certain moment, ils ont même pratiqué la censure, l'imprimature. Mais sinon, il n'y a jamais eu de printemps en 88. Ils nous mentent. Ceux qui ont dit, nous on a eu notre printemps en 88. Eux, ils ont eu le printemps. Louisa Hanoun et compagnie. Mais pas le peuple algérien. Le peuple algérien, c'est devenu pire pour lui. Pourquoi? Parce qu'au moins, avant 88, c'était clair. L'ennemi était visible. C'est le FLN, c'est la sécurité militaire, c'est le Boumedienne, c'est Kda, c'est ou Chadli ou je ne sais pas qui. Mais après 88, ils ont corrompu les Algériens. Ils leur ont appris une chose. Ceux qui sont avec moi, qui acceptent de jouer le jeu de la démocratie, entre guillemets, je lui donne ce qu'il veut. Je lui donne des locaux, je lui donne des voitures, je lui donne de l'argent, je lui donne une ligne de crédit, je nomme son fils quelque part. S'il a besoin de quoi que ce soit, on est là. Il a le téléphone, il peut nous appeler. Et là, on s'est retrouvés trahis par les nôtres qui sont sortis de nos rangs et qui ont fait semblant de faire des partis d'opposition, patati, et puis on les a vus. On a vu les Amara Ben Younes, on a vu les Roul, et chacun chantait sa chanson. Un Roul qui vous parlait de l'islamisme. Allah, subhanahu wa ta'ala, c'est devenu l'homme le plus corrompu du pays. Ben Younes qui se l'a joué, moi, je pour le droit, la démocratie, il est devenu l'audateur numéro 1 de Bouteflika. Toumi qui parlait de liberté, de ceci, elle en arrive à dire la prière, le vote c'est comme la prière. Salat, l'intikhab, salat, wa siyam. Donc 89, la constitution et tout le reste c'est du festi, c'est rien d'autre. تكسر جمال صباح قناة فرنسا نبقى حسن نيتو عمارة وقدنا غمس كوري دار جري قيمتنا حسن السلام عليكم مازال لك قيمتنا زوج لك سليم يعطيك الصحة قيمتنا حسن كشي حملك التصاعد صداخو خاطر خدمنا شويه ليكيليبر تقد بوتيت الراي النظام يتخالف الراي لا ماجوريتي نسواكا قيمتنا حسن بوتيت ان بتي كومونتير في اشو قدرنا اشو اللي موجزاكي عطاش يدي هضروا كاين نبقاونا وكي قلنا انا كاع غدا الاستديو انك دلافهم قران افزعنا كايون بالخدم لا فاسون ياكي ذا الغاز يعني مالغري لا سيرفي كوم لو ريجيم ولو ريجيم n'a pas l'habitude يشوف غير غاز ني ساكاكي بوتيت دي فاميلي مسامر كيدس سوات يزاسف كان ان بوست dans un pays وصل دارا كلشي سميس مي لا فاسون ياكي ذكر شغل تقاشر يا كان ديريكتومون كان بوبليك سي رار شو الكومونتير اللي كتفاقي écoute il a été limogé d'une façon ou d'une autre, donc c'est un limogeage. Bon, il est un peu brutal parce que وكان اكسبوميني وديتي تركين بالخدم اون ديسغراس بالخدم écarté de tout. Donc les titres déjà qu'on parle de l'année 1950, ça vous peut dire que c'est un peu ce
qu'il a en fait comme mesure, comme sanction, si on parle de sanction, là, de trucs, de la mise à l'écart de toutes les institutions, là, de tout exercice politique au sein des institutions, c'est un peu certifiant. Et puis après, chacun a son procédé. Parfois, chaque erreur mérite châtiment, on dit ça et on dit plus que ça. Donc, c'est quoi l'erreur, maintenant Hassan, c'est quoi l'erreur à votre avis? C'est quoi l'erreur qu'il a commis pour mériter un élément jazagui? À chaque erreur, il faut un châtiment. Chaque erreur mérite châtiment, donc c'est le châtiment qui lui a été réservé par... Pour quelle erreur? Le président de la République, celui qui a fait de lui ce qu'il était. Hein. شو اللي مثلا حسن ادو غلط نسيت لير ادو فات كان سلاطه غورك لير ولا شو خم لير راسك باسكو قيمو l'erreur c'est tu sais en politique on parle de trahison. Tu sais les leaders politiques en politique on n'accepte pas à ce qu'on prêche un discours mais on prend une position différente de celle du clan, de celle du parti pour lequel on appartient. Il a l'exemple des Français. Bon, les Français, c'est une démocratie séculaire. Dans Montebourg a payé les frais de sa liberté d'expression. Donc, pas d'expression, d'opinion. C'est-à-dire qu'ils ont provoqué, c'est-à-dire il a fait exploser le gouvernement français. Et Hollande a contraint de changer d'équipe et d'appeler Valls à former un autre gouvernement et d'insister sur la cohérence, d'insister sur le terme cohérence. Donc, ça dit France, ça dit France. 2 jours avant ce qui s'est passé, ce qui est arrivé à Belkhaden. Donc, il s'est positionné parce que là il a été à l'université d'été qui a été organisé autour de la transition démocratique. Donc on sépare bien la composition, la composante, les initiateurs de ce projet politique. Et donc quand tu vois à Kenya, donc tu peux le considérer après une trahison. C'est une trahison et tu le mets dans le compte des adversaires innés. Donc c'est ce qui s'est passé. Avec aussi le bras de fer avec le SG, l'actuel SG du FLN à Marseille dernier. Belkhaden n'a pas encore gobé son élection du poste du SG du FLN, donc et il insiste, il tient à ce poste, à ce qu'il revient par tous les moyens. Donc c'est ce qui n'a pas plu au clan, au président du bonheur du FLN qui est le président Bouteflika, donc il a pris la mesure de le mettre à la porte et de l'écarter de tout exercice politique. أجمل حسن بالك الدغالة كان في مساتقي l'université d'été مثلا جمال بن شنوف دقينا يعني نورمالمون les universités d'été بارتو دو العالم ميم ذي الجزائر عطاس لي بارتي قدمن لي زونيفرسيتي كاع وتعرضن كاع ميم لي زوبوزونسون حضران يعني ستون روتين داك الضرر ديال لا بوليتيك يكفرن ولاش حاجه اللعب ديال سي با كيستيون باسكو تي بور تي كونت tu peux pas être invité دي تمثالين كي شي ناس كاني ايوا يجي ضراي مثلا اللي en politique on peut recevoir toutes les invitations du monde. Non, يعني باش هكا يعني بالك ماشي تسقي السبه كان وحدس بالك لا تسبات النهار نسيت فيه. ساقي beaucoup plus il est quand même il est important de rappeler parce que c'est très important. Donc une invitation, tu peux recevoir toutes les invitations même sans personne. Mais il y a des invitations qu'on décline en politique. Donc là Israël peut organiser quelque chose, il peut inviter un leader politique algérien comme un responsable politique, un responsable sportif, un responsable. Donc, vu la relation qui est entre Israël et l'Algérie, donc toute participation est une caution
synonyme de la conscience de la politique menée en Palestine par Israël. Donc, tu ne peux pas justifier des نعم كاين اجمتنا حسن لي زونيفرسيتي ديتي وكان كاين حوايج نهضر لي كون كاين يونيفرسيتي ديتي اون جينيرال تعرض ديال لي بيرسوناليتي كي ولا لوبوزيسيون حضرن ستين ابيتود يعني ضرو بوتيت شنو تخالف ضرايا كاع لو كان سي با ان بروبليم فكان دوغا اجمتنا حسنات وعماره ف اسكي ان ميساج ديرير لي موجاجا كي سورتو لوبوزيسيون كم كوا زاد خي تنسيقيا على كورديناسيون لا انفاي بلاتفورم تاع جدات et organique participant de la conférence nationale وثاني جاي كوبي لو ريجيم لا فاس هذا كاع كيقال لك لو ريجيم وكذا لوبوزيسيون اللي قاد قيمون تورا مسفهمن اسك لي موجا جاكي ستان سين سي ان ميساج لوبوزيسيون كوم كوا كونو سامر مكانون دي تسرسيت و ديجا يون ديك نعقم كودنون نهن كتنشوفها دونك الا قد فهمي ما نون كوني سامر مكانون يبعد فلنا قيم ديالنا كوني قال نساق مكاننا ماشي le régime qui fait Qarar, il a donné sa réponse à l'initiative si tu parles d'initiative de groupe la transition démocratique, un ensemble de partis qui regroupent Hamas, l'URCD et tout ce qui s'ensuit, il y a quelques personnalités politiques aussi. Donc le régime a donné sa réponse à travers où Yahya s'est exprimé, la pire opposition limite de l'Algérie, c'est la transition. Donc, c'est pas seulement jusqu'à ce que là, les mots, non, c'était une réponse à Belkhadem. Il y a une réponse à tous ceux qui tenteront de sortir de la ligne, enfreigner la discipline partisane, la discipline du système. Donc, toute voix discordante, voilà le sort parce qu'il y a quatre نقار ما راكي تفضليتي زعما كسن فهمت راكي une vraie تحمد il y a ceux qui sont faits par l'histoire et ceux qui ont fait l'histoire لاني قاعد يخدم من التاريخ غير قاعد يخدم من التاريخ مزروي لاني قاعد يخدم مثلي دو مزروي دونك مالك كي يخدموا مزروي تسويك صح انت لا مزروي كي يفضلك مالك شرا يخدم لا مزروي ولا شوا كيفاسي حسنات وعماره وكذا نغمس الكوريدور الجيري يعطيك الصحه وتنمير تيجي مثلا في مغلاقينك جمال on a quelques minutes يعني peut-être une ou deux minutes عبد السلام il m'a cassé les oreilles المكنيه il faut arrêter un commentaire sur le futur comment vous voyez le futur politique en Algérie pour l'opposition, le régime, est-ce qu'il y a de l'espoir, un petit message au peuple comme quoi il faut garder espoir, مازال الخير الجداد القدام ولا avec les tractations on a un long chemin devant nous. D'abord pour ce qui est du limogeage de Belkhadem, moi ça me fait plaisir. Hein. Moi je demande pas mieux, pourvu qu'ils se tapent dessus, qu'ils se liquident les uns les autres pour qu'il n'en reste plus personne. D'abord. En dehors de toute considération morale. Mais sinon, moi j'ai très peur pour notre pays. Moi je crois que la situation est très très grave. Les gens ne se rendent pas compte. La situation est très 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 grave. Vous imaginez un pays qui ne vit que d'une ressource. 98% de nos recettes financières viennent de l'exploitation et de la vente des hydrocarbures. Vous imaginez les paroles que viennent de dire comme quand on vit une crise super dangereuse ou des trucs comme ça. Oui. Mais je suis sûr que peut-être il y a beaucoup d'Algériens qui vont rire, ils vont me dire c'est pas vrai parce que si tu vas maintenant en Algérie, tout le monde est dans des voitures de dernier cri. C'est ça le problème. C'est parce que c'est une fausse prospérité. Les gens ont l'impression, c'est comme par exemple, toi, tu as charge de famille, ton père t'a laissé un héritage qu'il a amassé, que son grand-père a amassé pour lui, il te le transmet à toi, tu as des enfants, qu'est-ce que tu fais toi? Du jour au lendemain, tu leur achètes des voitures, tu les envoies vers la fête, tu fais des fêtes tout le temps, tu te remaries, tu prends deux femmes encore, etc. et tout. Je sais que ta femme ne va pas être contente. Et puis après, quand l'argent n'est plus là, tu leur dis, les enfants, il faut aller travailler. Ils n'ont pas appris à travailler, ils ne savent pas ce que c'est. Ils n'ont pas appris ce que c'est que la valeur du travail, la valeur de l'honnêteté, la valeur de l'argent.
C'est comme nous, ils nous ont corrompus massivement. Alors nous, tant qu'on trouve notre compte, ça va. C'est temporaire. Mais demain, s'il y a une chute des prix du pétrole, ça n'arrivera pas. S'il y a une crise financière, ou s'il n'y a plus de pétrole, ou s'ils vont être obligés d'utiliser le gaz de schiste, nous allons manger notre pain noir et que Dieu nous protège. يعطيك الصحة جمال، بارك الله فيك يا جمتنا. أتمنى اسمع إلا جمتنا جمال بن شنوف وكذا نغمس إف كان تمغرين السف تمثال نجين هدرة سجاف تمثال تجين بن خادم ميسوف أنا كسي سكزافوت مرتنا أشكراطاس جمتنا حسنة عمارة وكذا نغمس الكوري درجيلي أشكراطاس ثاني حسن موالي وكذا نغمس الوطن إف كان تمغرين سن وبين سوت الصغراء جمتنا أنا أستاذنا موحد درس قف الراد وكي قدشنا السياسي سيل زاير أكون شكرا كون وي يمت قيمو كذا نعرف كما دتا مزوق نون سلام قيمو كنا ديك بوين مساكم دينا يعطيكم الصحة قيمنا ربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعطيك الصحة جمتنا جمال.